Mothar sika ti timi khi a fawi bak lo. Zeitluk in an far le te nih a kan dawt zongah dawt lo zongah phuhrunnak te hi kan ngei phanh ka bak khin cu mu. A ruang cu kan rak i theih bal lomi hna an rak si tikah khin zei chungkhar an si zong kan thei lo, kan thei ve fawn lo. Khi tik khin ruah lo pi khin kei hna le bang cu ka va phan ve tete khin khi chungkhar dirh chom theihhngalh zong nei chom mi khi ka vun si te khin mu. Ah zi chungkhar luh hman khi ka phrung pah cu ihnak tete zong hi kan van i neih fawn hna ti khin ang ka ṭhangh sual hna la hei ti tawn do tho ning law ai filter tuk an ka ti la ka ti ka lak lo tuk ka cu rawl chuan le sa te pawl zong hi frozen ah an chial khi va chuah man khi ka lak lo tuk cu phan le cangka mo lu ka cangka sa zong duh pa va chuah cu hei ti phun khi ka sila ti ka phang. Atu tiang khi motor khi ka darling motor khi kan motor ka ti ngam lo, na motor ka ti. Nan biakinn kai ti kan ta ti puk khi ka ti ngam bak ni lo. Kan pangpar ti zong tu tiang ka ngam. Atu hi kan inn ah khin pangpar tampi khi ka cawk le ka chia khi zong hi kan pangpar ka ti ngam tuk rih lo. Nan pangpar ka hei ti ri ka ti bak hin si ka ti duh lo ti nak si lo khin khi phuhrunnak khi ka ngei peng ko cu. Cu ruangah cun rawl chum ti khin zong khi na duh paoh khin kan duh paoh khin ka thlak ngam lo cu nan ton ve cio te la le a hlei lu hlei hlei sual hna maw hei ti pong hei ti te pawl hna maw ke a tampi mo thar si ka khe ilak lo zong tam a bikin kan darling le Pathian rian tuan tu pastor si te khin i sum ding khe tam tuk. Ni deuh le a ni deuh an kan ti lan te hmursen deuh le a sen deuh sual la ti khin khi i ṭhing ding khi a tam tuk mi khin re thei ngai cu aw. Cu ruangah cun pastor nupi si zong kha a har bak mi si, a nuam bak mi zong si fawn. Cun mo thar si ka hrimhrim kha nan van theih cio te la le.